Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju, sehingga bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Etika batuk diperuntukkan bagi Anda yang sedang mengalami batuk atau bersin. Seperti yang kita ketahui, bahwa saat batuk atau bersin, maka kita dapat menyebarkan kuman dalam jumlah ribuan hingga jutaan ke udara. Dan di saat yang sama, orang yang berada di sekitar kita menghirup udara yang sudah mengandung kuman akibat dari batuk maupun bersin. Oleh sebab itu, untuk menghindari hal ini, etika batuk dan bersin merupakan hal yang harus diterapkan pada kehidupan sehari-hari. Nah, berikut etika batuk dan bersin yang benar. Yang pertama, tutup mulut menggunakan bahu bagian dalam. Yang kedua, apabila terpaksa menutup mulut menggunakan tangan ketika batuk atau bersin, maka segeralah mencuci tangan dengan menggunakan sabun pencuci tangan dan air yang mengalir. Yang ketiga dan yang terpenting, saat Anda flu atau batuk, gunakanlah masker agar orang lain tidak tertular. Dan tidak meletakkan masker bekas dipakai pada leher dan segeralah ganti masker. Karena apabila tidak diganti, bisa menyebarkan kembali virus dan bakteri. Nah, selanjutnya adalah contoh kebiasaan batuk dan bersin yang salah. Yang pertama, tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut atau hidung saat batuk dan bersin. Yang kedua, batuk dan bersin sembarangan. Bisa dikatakan sembarangan karena orang yang sedang batuk atau bersin tidak menutup mulut saat batuk atau bersin ketika berada di tempat umum. Nah, itu tadi beberapa etika batuk dan bersin. Jangan lupa diterapkan ya teman-teman. Semoga video ini bermanfaat untuk teman-teman semua. Sampai jumpa di lain video. Dadah!